Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 14 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Guptung ta rum 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung shiga hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yung e shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 17, kaji 26 kaw na 37 hta na rai nga ai. Ngai nanhte hpe tsun made ga, dai shana e yup ra langai mi hta masha marai lahkawng nga nga ma ai rai yang, langai mi gaw woi la ai hkrum nna, langai wa gaw hti nga mat na ra ai. Numsha lahkawng htum rin hta rau rin nga ma yang, langai mi gaw woi la hkrum nna, langai mi gaw hti nga mat na ra ai. Hkauna pa kaw nga ai masha lahkawng hta na, langai mi woi la hkrum nna, langai mi gaw hti ngam nga na ra ai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, masha kasha du sa ai nhtoi hpe na la lu ga ai. San pra ai Augustine tsun ai, shi gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau na malai, mungkan a arawng aya ni hpe sha nawku daw jau nga ai. Shinggyim masha ni a n dum shai ai lam ni hte, mungkan a myit ru shai hpa lam ni gaw, Karai Kasang a magam lam hpe dum lu na, grai nan yak hkak tsan gang nga ai. Noa gaw Karai a ga madat nna, sanghpaw kaba shachyaw nga ai ten, masha law malaw gaw Karai Kasang hpe malap mali rai nga nna, shanhte a n kaja ai lam hta sha pyaw lan taw nga ai. Rai tim, shani shagu galaw ai magam bungli ni gaw kaja ai amu ni rai nga nna, shani shagu galaw ai, lu ai, sha ai, hkai rem ai, gaw gap lam galaw ai ni gaw, masha prat a matu shani shagu ra ai lam ni rai nga ai. Dai lam n kaja ai mung n re, kaja sha ra madung gaw, ndai mungkan masha ni a magam bungli kaw na Madu Karai Kasang hpe n mu mada ai, matut mahkai lam mung n nga ai. Shing rai, anhte ni shani shagu sak hkrung nga pra sa ai ten hta, Karai Kasang hpe malap mali rai n mai nga nga ga ai. Shani shagu na asak prat hta, Karai hpe madung tawn da sak hkrung let, Madu Karai chyu sha lam shagu hpe jahkum sasup ya lu ai wa, yaw shata lam jaw ya ai wa, prat hpe jaw ya ai wa, Madu Karai re hpe myit dum let nga sa ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, nawku hpung shiga ni hpe hkap madat la nga ga. Hpunau, nau na myit n nga yang, anhte hkrung nga lu na n rai. Wa Sara Byin Li Yu gaw, shi a Catechist makam masham sharin ai hta, anhte a prat hta hpunau nau na myit ahkyak ai lam hpe madi madun dan nna, shinggyim masha a prat lachyum langai mi re ngu tsun shaleng dan ai. Dai ni na aten hta, majan ni, manghkang ni a majaw hpunau nau na myit gaw yak hkak ai zawn rai nga tim, dai n lawm yang, anhte gaw sak hkrung lu na, rawt jat galu kaba wa lu na matu, sharin hkaja lu na matu, n byin na re, nga nna sang lang dan lai wa ai. Wa Sara Byin Li Yu gaw November 12 ya bat 3 ya shani na General Audience hta Hkristu a si hkam ai de bai hkrung rawt ai lam hpe myit sumru yu let, ndai Paska Wenyi lam hte sak hkrung ai gaw prat hpe myit mada shara hte hpring tsup shangun nna, kaja ai lam galaw na matu shadut ya ai lam hpe ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Dai gaw fraternity hpe mung n-gun jaw ya nga ai. Aten dai hpe anhte a aten na kaba dik ai mayak mahkak langai mi re ngu tsun ai. Hpunau nau na myit ngu ai gaw lachyum rawng ai shinggyim nga pra masa rai nga ai. Anhte kaga masha ni hte matut mahkai ai nga sa lu ai atsam gaw anhte a shinggyim nga pra masa hpe rawt jat galu kaba wa shangun nga ai. Tinang hkum tinang tsan gang nga ai shaloi, anhte gaw langai hkrai sha rai nna, tingkyang myit rawng nga ga ai. Mungkan a manghkang ni hte garan ginhka ai lam ni gaw dai hpe ningdang kau ai zawn rai tim, hpunau nau na myit gaw n mai byin ai shingran n re ai sha, tengman ai hte lu la mai ai yaw shada lam rai nna, dai hpe Karai Kasang n-gun jaw ya nga ai. Hpunau nau na ngu ai lachyum hpe lakap nna, shada da lanu lahku madi shadaw hkat ai ngu ai lachyum hpe yin la nna, Wa Sara Byin Li Yu gaw, anhte gaw yawng gaw hpunau nau na ni re ai hpe shadum ya let, san pra ai Assisi a shakram ga, Omnes Fratres, hpunau nau na yawng ngu ai hte, Wa Sara Byin Francis a Fratelli Tutti ngu ai laika buk hta ka da ai ga ni hpe bai kahtap tsun ai. Tengman ai Hkristan hpunau nau na myit gaw, Yesu anhte hpe tsawra ai zawn, shada da tsawra hkat ai ngu ai hkang da ai ga hta ru jung nga ai, nga nna tsun ai. Myit daw myit hten ai hpe prat nnan de galai shai kau ya ai Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw, shi a hpang hkan ai ni hpe wenyi hta tengman ai hpunau nau na ni shatai ya sai. Wa Sara Byin Li Yu gaw, masha ni yawng hpe yak hkak ai lam a lapran langai hte langai a makau kaw tsap let, kahkyin gumdin lam, kamhpa hkat ai lam, matsan dum lama ai lam ni hpe tam na matu shadut ya nga ai. Hkristu jaw ya ai hpunau nau na myit gaw, shinggyim masha ni hpe tinang hkum hpe sha myit ai hte garan ginhka ai lam kaw na lawt lu shangun nna, anhte a shawng nnan na shaga la ai lam hpe shani shagu tsawra myit hte myit mada lam hpe bai gram lajang ya nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsaw ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Kut Hkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanung nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, ya ten hpyen yen hkrum nga ai asak kaba u gut gu sai kaji kawoi ni hpe Karai Kasang kaw na hkam kaja ai shaman chyeju jaw ya let, hkam jan lu ai n-gun atsam ni lu la mu ga, hpyen yen hkrum nga ai ni hpe lam amyu myu hku nna karum ningtum ya nga ai chyeju madu ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang Wa kaw na grau htum ai shaman chyeju jaw ya u ga, nga nna akyu hpyi myit dum shakram dat nga ai. Matut nna mung, lai wa sai September 8 ya Nu Maria a shangai nhtoi poi hpe, ligam sara Mahaw La Yun woi awn let, sara, hpungtau ni, hpung masha ni n law n htam ai rai timung, angwi apyaw hte galaw la lu ga ai. Nu Maria a poi hta malu masha sak jaw ai ni hte alu gumhpraw sak jaw ai hpung masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang Wa kaw na grau htum ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi myit dum shakram dat nga ai. Bai na, Dingsing Jau Aseng, Hka Pra sara ninghtawng, Lailaw kaw na, ya lana zup ja San Luka sara ninghtawng, IDP camp kaw shanung nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, du wa na 2026 ning hta Dingsing Jau Ginwang Sasana Shang 100 ning hpring Jubili hpe e galaw na matu, woi awn hkyen lajang wa sai majaw, nnan hpang ai kaw nna ngu kre ai du hkra, dingbai dingna n hkrum n hkra ai sha, angwi apyaw hte alum ala wu di di rai, galaw awng dang la lu u ga, akyu hpyi nga ai hte, nawku hpung masha ni yawng mung, dung nga ai shara kaw na akyu hpyi karum ya marit, ngu nna saw ladin dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Panghkak Jau Ginwang, San Francis sara ninghtawng, Hkanan mare kaw shanung nga ai sara num Monica Hpau Yu Lu Mai gaw, Awi Likham, Wa Jau hte mama sara sara num ni yawng hte, Manmaw Ginwang, Sagu Ramwa Wa Sara Daw Rimun Sanup Gam, buga hta magam gun nga ai Wa Jau mama, tara hkaw sara sara num ni, nawku hpung hta kamsham myit kaba hte alu ja gumhpraw law law bang shakut shaja nga ai hpung masha ni yawng hpe n-gun jaw dat ai. Ya ten anhte buga hta byin nga ai hpyen masa a majaw, Manmaw Ginjaw, San Patrick nawku jawng kaba hten za mat ai majaw, anhte yawng myit n pyaw, kadai hpe mara n chye shangun ai zawn, grai myit n dik ai sha, kraw kata hta yawn madai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang myit ra ai hku rai u ga ngu, myit n-gun awai la let e, mungdan simsa na matu mung, nawku hpung rujat galu kaba wa lu na matu mung, mai kaja ai myit masa hte akyu hpyi shakut sha nga ga, ngu nna yawng hpe n-gun jaw shana dat nga ai. Shawng de Zaubung mare kaw nga nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hkam la lu ai chyeju mahkra, Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Dai ning na, 2025 ning a aten ladaw hta, anu wa ni ngwipyaw hkam maja ai hte, galaw hkawm sa nga ai magam lam shagu hta, Madu Karai Kasang lam woi ya ai hte, magam bungli shagu hta awng dang ai hte, galaw hkawm sa lu ai majaw, Karai Kasang hpe ndang zunghkra chyeju dum shakawn lu nngai. Matut nna rai timung, Madu Karai Kasang grau nna shaman chyeju nhpaw n-ya jaw ya u ga, akyu hpyi dat nngai, nga nna shana dat nga ai. Matut nna, Palana jau ginwang, San Mate Sara Gai Wang hta shanu nga ai, Jan Elizabeth Jum Ingja gaw, lai wa sai 2025 ning November shata 8 ya shani galaw ai, Palana jau ginwang, kanu numhpung ni a masum lang na alu sumbuk hpaw poi lamang hpe galaw na matu ahkang jaw ya sai, Ginga Wu Wa Jau Yawhan Naw Tawng hpe chyeju dum dat nngai. Bai na sa du shang lawm sai Wa Jau Jang Ma Awng ni hpe mung chyeju dum ga ai. Saw shaga dat ai hte maren, Sara Gai Wang shagu na kanu numhpung ni alu sak jaw ai hte, ga hkrang yu ngwi pyin ra, bai na tsawm shi shingjawng ai hta, shang lawm lai wa sai kanu numhpung ni yawng hpe mung chyeju dum dat ai hte, bai na tara agyi galaw ya sai sara ni, kyibuk dum shapyaw ya ai sara ni, lamang jum galaw ya sai, shayi htoi ja hte madu masha ni hpe shadu ya sai, San Luka, San Marku Sara Gai Wang na kanu numhpung ni, mawdaw sangke gawn hkang ai hte shinglam hpe lit la ya sai, San Mahte Sara Gai Wang na kawa la ni, bai na tsawm shi shingjawng ai hta sharin ya sai, Sadang Lagyi Mung Noi Awng hpe mung chyeju dum ai hte e, bai na laksan alu hpe jaw ya sai alu madu ni yawng hte, ndai shiga hpe la ya sai RVA magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum dat ai lam shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shadang, nye seng tu shangwi shapyaw da ai, nye a buga Myitkyina ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Lai wa sai ten, Dingsing Jau Aseng lahtaw hka pra lahkawng kaw nga lai wa nna ya, Mandalay Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai, Jan Teresa Myitung Seng Pu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Myitkyina du kahtawng kaw nga ai, Rat Sara Joseph Sanbang Tang Mai hte, Kanau Elizabeth Myitung Bawk Ra, kasha ni, Myu Htoi Awng, Naw Awng, Sut Seng Brim, dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya let myit dum shakran dat ai mahkawn kumhpa, Myitkyina Takung kaw nga ai Kanau Joseph Myitung Panring hte Ning Cecilia, Nang Zing Bawk San, Kanam Ja Seng Ing, Ring Ja Du ni hte ya ten hta mung masa n pyaw ai a majaw, n lu hkrum hkat ai gaina sai majaw myit dum kyu hpyi ya nga let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Zabung Jau Ginwang San Luka ninghtawn hka shang mare kaw nga lai wa nna ya Shweli Jau Ginwang Nawng Lung sara ninghtawn Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpau Lu Bawk Sin gaw, lai wa sai ten hta hkuhkau lai wa sai palawng dingsa na ni labang yam lu manang ni, kahtan kawng kaw na wa je lu tawng ni hte manang ni, ya ten hta dinghku de let gumhpraw tam hkawm nga ai, Shweli kaw shanu nga ai hkawn din shan nu wa ni yawng hte manaw manang ni yawng hte hpe n hkrum ai mung grai na mat sai majaw, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai Jau Aseng Tamun ai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, ya ten kanbau magam bungli a majaw Loi Je kaw shanu nga ai salang Nhkum Zau Bawk hte jan Lumtsin Hkawn Nu yan nu wa ni a dinghku ngwipyaw nga mu ga, myit mang ai lam yawng awng dang ai chyeju ni mung hkam la lu u ga matu, laksan kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung Jau Ginwang San Pawlu sara ninghtawn Loi Ying mare hta nga lai wa nna ya, Panghkak Jau Aseng Loi Je Seng Ja Asikem kaw shanu nga ai jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, RVA magam gun ni yawng hte RVA shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja wunli lu u ga, akyu hpyi shakram dat nngai. Ya ten hta, Yangon Shipita kaw hpaji sharin nga ai Teresa Hpawgun Htuk Lai gaw myit kaji karen ai lam n nga ai, sha hkam kaja let hpaji hpe sharin awng dang la lu ga matu, ngai kanu kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba jau aseng, munglu sara ninghtawn Paga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya, Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra, Hulu shan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, RA Committee Group hte akyu hpyi Bawngban Group, Htamshi Alu Committee Group, na manaw manang ni yawng, online hku nna ap nawng shakut nga ai a majaw, yawng ni pu ba hkoi mat nna, n-gun atsam nnan bai hkap la lu ga matu, laksan akyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra, laksan ra shawng hpyi shawn dat ai, nye a buga Myitkyina ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Myitkyina, nye a dai daw buga, sawm htap shingni shingkang hte hpring zup ai. Myitkyina, myu sha ni hkyin gumdin let nga, yu mada nga let nga pyaw ai buga, Myitkyina. Myitkyina, Wunpawng mungdan a salum, Karai chyeju wunli hte hpring zup ai. Myitkyina, myu sha ni hpe bau makam, hkum hkum tsup nga mu nga mai asak buga, Myitkyina. Mali hpung sinten tup, bung bung a hpawt nga ai, Jingbau nsen garu, Wunpawng myu sha ni manau dup ga, Myitkyina, nye a dai daw buga, sawm htap shingni shingkang hte hpring zup ai. Myitkyina, myu sha ni hkyin gumdin let nga, yu mada nga let nga pyaw ai buga, Myitkyina. Myitkyina, Wunpawng mungdan a salum, Karai chyeju wunli hte hpring zup ai. Myitkyina, myu sha ni hpe bau makam, hkum hkum tsup nga mu nga mai asak buga, Myitkyina. Mali hpung sinten tup, bung bung a hpawt nga ai, Jingbau nsen garu, Wunpawng myu sha ni manau dup ga, Myitkyina, nye a dai daw buga, sawm htap shingni shingkang hte hpring zup ai. Myitkyina, myu sha ni hkyin gumdin let nga, yu mada nga let nga pyaw ai buga, Myitkyina. hkau kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bausin makawp maga ya nga u ga law.